Merhabalar arkadaşlar. Bugün yani bu gece zaten bir tane daha bulut videosu açacağım. Onu da izlemeyi unutmayın. Şimdi yanlış hesaba girdim. Evet arkadaşlar, hatırlıyor musunuz? Ben bir tane part 1 part 2'lik bir şey çıkarttım. Ona devam edeceğim. Şey yapabilirim. Seçenekler Türkçe Portekiz. Şunları kapat. Oğlum ben C hesabına mı girdim? Hadi tamam. Evet, Kar Vadisi'ne ben devam ettim. Ne yapıyorsun lan Selim? Evet, tadı güzel.
Ne? Dur bir saniye ölüyor. Dur, dikkatli ol.